Afrika exikarhi ka hina. Xeweta vurhangeri bya kereke. Amen. Xeweta vapapa, xeweta vakokwani va mhani na vakokwani, vana va Sunday school na vantshwa va hina, vayeni va hina. Loko mi ri kona, yimisa mavoko hi ndlela yikulu. Vayeni va hina, a ni vona mavoko ya vayeni, a hi beleni vayeni va hina. Ha mi rhandza swinene, ha khensa loko mi ri kona haleni. Amen. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa, ta dyondzisa ni ri karhi ni langutisana swinene dyambu, mumu wu le ku hiseni. Haleluya. Xikwembu a xi hi pfuni, xi hi katekisa hi vito ra Yesu Kreste. Amen. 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 Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Kokwani Makamba kona. Wa kona. Lava xeweta vana va nga kona vito ra Yesu. Amen. Lava ya vanhu va Xikwembu va ready vanhu va vito ra Xikwembu. John chapter number 6. Book ya John 6. Hi lava ku ya hlaya verse 22. Hi ta fika na yona aka 27. Haleluya. Mi nga hi hlayela yona loko mi yi kumile. Buku ya John a yi kuli kwala ka New Testament. Ta vanhu loko va lava Yesu, loko ri xile, ntshungu wu sele entsungeni wa lwandle, wu kuma leswaku tolo a ku sele byatso byin'we ntsena kwalaho, ni leswaku Yesu a nga nghenanga ebyatsweni lebyi. Vadyondzisiwa va yena va vadyondzisiwa va yena va ngheneke ka byona, kambe vadyondzisiwa a va fambile va ri voxe. Hambiswiritano, byatso mabyatso man'wana lama humaka eTiberiyo ma tile ma ta fika kusuhi ni laha va nga dyela kona xinkwa loko Hosi yi khongerile. Kuteloko vanhu va vonile leswaku Yesu ni vadyondzisiwa va yena a va nga ha ri kona kwalaho, va nghena emabyatsweni walawo, va pelela eKapernawume, va ri karhi va lava Yesu. Kuteloko va n'wi kumile entsungeni wa lwandle, va ku ka yena, Mufundhisi, u tile rini la? Yesu a va hlamula a ku, Ndzi tiyisile ndzi ri ka n'wina, ma ndzi lava, ku nga ri hi leswi mi nga vona mahlori, kambe hi leswi mi nga dya xinkwa mi xurha. Mi nga tirheli swakudya leswi bolaka, kambe tirhelani swakudya leswi nga boriki, swi nga leswi nyikaka vutomi lebyi nga heriki. Swakudya leswi mi ta nyikiwa hi N'wana wa Munhu, hikuva hi yena loyi Xikwembu Tatana xi n'wi fungheke hi mfungho wa xona. Amen. Tlhela mi hlaya 24. Kwalano, verse 24. Kuteloko vanhu va vonile leswaku Yesu ni vadyondzisiwa va yena a va nga ha ri kona kwalaho, va nghena emabyatsweni walawo, va pelela eKapernawume, va ri karhi va lava Yesu. Nhlokomhaka ya yini kwalano? Ta vanhu loko va lava Yesu. Ta vanhu loko va lava Yesu. Amen. Hi hluphekela yini ku ri na swilo swa kahle hala? Haleluya. Ni ngo yisa ka 24. Laha kun'wana va endlela ku hi kuma swin'wana, mara hungu ra mina ri kwala ka 24. Hi yo 24 leyani. Kute loko vanhu va vonile leswaku Yesu ni vadyondzisiwa va yena a va nga ha ri kona kwalaho, va nghena ebyatsweni. Sorry, va nghena emabyatsweni walawo, va pelela eKapernawume va ri karhi va lava Yesu. A va pelela Kapernawume va ri karhi va lava yini vanhu lava? Va ri karhi va lava Yesu. Swi vula ku mhaka leyi a yi ri serious leyi. A hi pfaleli na mina. Xikwembu na khongela hi ku hi kotisa hi rivaleni lomu hi nga twa hi ku endla, hi ku anakanya ni hi ku vulavula, hi ku langutisa na hi ku khoma. Ha khongela sweswi Xikwembu, vana na hina ku hi basisa, ku hi kwetsimisa, hi pfuli tindleve ta ximoya, mahlo ya ximoya ku twa ni ku vona swa ximoya. Famba u ya vulavula ni ka u nga ha vulavuli, famba u ya vulavula Hosi ya matimba ni mimoya ya vana va wena. Ha khongela sweswi, hi pfuni. Rito ra wena ri huhuteriwile ri pfuna ku dyondzisa ni ku laya ni ku ololoxa ni ku tolovetisa leswo lulama. Ha ku khensa Hosi hi vito ra Yesu. Amen. Haleluya. Ni lava ku ya dyondzisa ehansi ka nhlokomhaka leyi nga na question mark a ku heteleleni, leyi kombisaka xivutiso lexi vutisaka mina na n'wina. Nhlokomhaka ya siku ra namuntlha yi ri, mi n'wi lavela yini Yesu? Kumbe xana mi n'wi lavela yini Yesu? Va vutiseni lava nge le kusuhi na vona, mi n'wi lavela yini Yesu? Amen. A va mi byeli kahle kahle ku va mi lavela yini Yesu, kwala vulavulani, vulavurisanani, va mi byela ku n'wina ku na leswi n'wi kahle kahle Yesu mi n'wi lavelaka swona. Hi ta titwisa namuntlha. N'wi byela lava nge le kusuhi na vona, kahle kahle mina Yesu ni n'wi lavela yini evuton'wini bya mina? Mi vula leswi mi n'wi lavelaka swona. Mi vuri leswi Yesu mi n'wi lavelaka swona. Okay, se loko swo pfuka swi nga ri kona swilo sweswo ke, a n'wi tshiki. A ni vuli ku n'wi lavela yini Yesu. Laha hi hlayeke kona va ka hina, buku leyi ya John yi tsariwe hi muapostola John. Muapostola John hi wun'wana wa vadyondzisiwa va Yesu lava 12. John a ku ri un'wana loyi a rhandziwa swinene hi Yesu. Loko va tshame na vadyondzisiwa lavan'wana, hi yena muapostola kumbe mudyondzisiwa loyi a pfumeleriwa no khigetela xifuva xa Yesu. Siku Yesu a ngete un'wana u ta ni xenga xikarhi ka n'wina, vanhu hinkwavo va teke matihlo va langutisa John, va twa ingaku John Yesu a nga va a n'wi hlelerile ku u ta xengiwa hi mani. Se John loyi va ka hina hi yena a nga tsala papila ro sungula ra Johana, ra vumbirhi na ra vunharhu, a tlhela a ya tsala na buku ya Hlavutelo. Johana loyi mi nga swi vona ku a ku ri nandza wa Xikwembu wa ku tiyimisela na ku tinyiketela. Se John loyi a hi Johana Mukhuvuri, loyi i Johana muapostola. Se John u rhikhoda mhaka yin'wani ya matimba la ya loko vanhu va famba va lava Yesu. Yi ri ta vanhu loko va lava Yesu, va gurupana vanhu lava endhawini yin'we. Mi nga rivali nhlokomhaka ya hina yi ri mi n'wi lavela yini Yesu? Xana n'wina mi nga ku mi n'wi lavela yini Yesu? Loko va gurupana va famba va lava Yesu, se va ku no, swa antswa hi ya aka ndhawu liya a nga tshama a andzisa xinkwa kumbe hi ta n'wi kuma. La a nga hi andzisela xinkwa na tihlampfi kumbe Yesu loyi hi ta n'wi kuma. Loko va ya va fika va lava ndhawu liya hinkwayo ya mananga, ku laviwa Yesu. Va lava Yesu va za va karhala. Mi n'wi lavela yini Yesu? Loko va lavi va za va karhala va kuma ku hambi swikepe swi le ku xoteni. Ndhawu ya vona vo tivonela xikepe xin'we ntsena, naswona hambi va dyondzisiwa a va kona ka xona xikepe xa kona, vadyondzisiwa va Yesu va swi vona ku a Yesu laha a hi le ku n'wi kumeni laha. Hambiswiritano loko va ha ri ku laveni yi ri ku humeleni swikepe swin'wana leswi a swi ta swi huma hi le Tiberia. A Tiberia i lwandle ra le Galeliya. I xikepe lexi a swi ta swi suka hi le lwandle ra le Galeliya. Se loko swi suka Galeliya xikepe lexi kongoma laha a va ri kona vanhu lava, va swi vona ku hi leswi swikepe a yi ri xikepe, yi ri ku humelela swikepe leswi a swi huma endhawini ya le Tiberia. Se swikepe leswi loko swi humelela va twa va tsaka vanhu lavaya ku hayi leswi ku nga na swikepe leswo tala leswi hi fanele hi endla ku hi n'wi lava hi za hi n'wi kuma Yesu. Ene tsundzukani eminkarhini liya water transport a ku ri yona transport ya xiyimo xa le henhla ku va yi mi transporta mi fika tindhawini leti mi lavaka tona. Hi yona mhaka mi kuma na le ndhawu ya le Jopa a ku tele ngopfu tinoni a Jopa. Lexi endlaku tinoni ti tala ngopfu Jopa i ku vavanuna va kona a va tirhela kule ene a va fanele va tirhisa swikepe ku ya emintirhweni, hikuva a ku ri yona transport ya xiyimo xa le henhla ya loko mi fanele mi ya tirhela tindhawini ta le kule ku mi vuyisa swin'wana emutini. Se loko va vuya mintirhweni a va kuma minkarhi yin'wana lwandle ri kwatile ivi va fela ndzeni ka mati loko va ya emintirhweni na loko va vuya emintirhweni. Se swi endla ku mindyangu yo tala yi sala yi ri hava vavanuna endhawini ya Jopa, hikuva transport leyi a yi tirhisiwa ngopfu i water transport, i transport leyi a yi fanele yi famba ematini ku nga swikepe. Se swikepe leswi humelela va tibyela vanhu a va n'wi lavi Yesu vanhu lava, va tibyela tswatswa hi hakela swikepe leswi swi hi rhwala hi ya aka tlhelo lerin'wana ra lwandle hi ya lava Yesu. Ma vona vanhu va tinyikela va humesa na timali ta vona va hakela xikepe va hakelela ku lava ku ya lava Yesu. Ene na loko va hakele timali ta vona a vo va sure ku Yesu va ta n'wi kuma le va yaka kona, mara va ku ha n'wi lava hi le ku laveni ka Yesu. Haleluya. Va ku hi le ku laveni ka Yesu. Ivi va hakela swikepe leswiya, phela ku nga ri munhu wun'we, a ku ri vanhu vo tala va byelana ku leswi ha hakela. Na siku lero lava swikepe va nga va tsaki ngopfu, namuntlha hi tirhile hi kuma vanhu so hi ndlela leyi, namuntlha hi tirhile. Haleluya. Namuntlha la hi tirhile. Va swi tiva na lava mathekisi, loko taxi yi pimeriwe ku yi fanele yi ya fika ndhawu yo karhi, ngopfungopfu nampundzu loko ta ha thawuta lahaya ta ha ya hala na se yi pimeriwile phela ku ya thawuta kumbexana yi ya fika ndhawini yo karhi, sweswiya swo taniya. Se loko yo huma yi kuma ku a yi se fika leyi yaka kona, yi kuma vanhu va hlengeletani va tele, yi vhe yi jika yi layicha vanhu lavaya va nga kona ya tlhela. Ku fika le se a ya ha fiki leyi mhaka ya ku se yi kumi vanhu, hi ku swi nga endleka loko yo hindza vanhu lava un'wana u ta sala a va tele, loko a ya vuya a kuma ku vanhu lava a va ha ri kona lavaya. Se vanhu lava swikepe a va tsakile ngopfu siku leriya, a va tsakile va ku la hi la ku endla mali. Se va hakela swikepe leswiya, hayi va swi tluta swi ya aka tlhelo lerin'wanyana. Loko va fika ka ndhawu liya va sungula ku lava vo kuma ku Yesu hi loyi, se va n'wi kuma Yesu. Na tshemba ku va sungule ku hlekelela ku se hi n'wi kumile Yesu loyi a hi n'wi lava. Mara Yesu hi ku a tiva timbilu ta vanhu, loko a langusa mitshungu leyi se yi nga tlulela ka tlhelo lerin'wana hala yena a nga kona, a langusa timbilu ta vona ivi a vona leswi a va n'wi lavela swona. Hi swihi leswi Yesu a nga kuma swona leswi a va n'wi lavela swona? Yesu loko a langusa timbilu ta vanhu lavaya hinkwavo, u yi a ya kuma ku hinkwavo va common aka xilo xin'we lexi va nge le ku xi laveni aka Yesu. Va lava ku andziseriwa tihlampfi Na xi a va n'wi navela sweswo ntsena. Languselani ni ri kusuhi na vona. Mi ngo Yesu a va nga n'wi laveli nchumu, a va n'wi laveli ku dya. A hi ngo lijo. A hi ngo special plate. A landzeriwa special plate Yesu a ku nga swin'wana. Se loko va fika Yesu u ri eka vona. Hi vona va sungulaka ve ri Hosi kumbe Yesu i khale hi karhi hi ku lava kasi a wu ri kwihi kasi ha yi manghenelo ku laviwa xinkwa. I khale hi karhi hi ku lava hi ku lavi ngopfu hi nga ri ku ku kumeni se Yesu a ku ho. Mi nga ni lavi mi ni landzelela hi mhaka ni nga mi andzisela xinkwa lexi. A ku na swin'wana mina mi ni landzelaka swona timhaka ta xinkwa. Ni landzeli hikuva mi ri karhi mi lava rito ra Xikwembu kumbe vuswa bya vutomi lebyi nga heriki. Ni landzeli hikuva mi ku mi lava vuswa bya vutomi ku nga rito ra Xikwembu, ku nga vutomi lebyi nga heriki. Mi nga ni lavi hikuva ni andzisi tihlampfi leti. Mi nga ni lavi hikuva ni andzisi xinkwa. Se Yesu a ku n'wina vanhu mi na problem ya ku mi tirhela ngopfu swakudya. Ene mi tirhela ngopfu swakudya leswi bolaka. Mi rivala ku ku na swakudya leswi nga boriki, ku nga rito ra Xikwembu. Se a ku a ku na nchumu la mi ni landzela leswiya ni nga swi andzisa. Va vutise kwalomu ku mi n'wi lavela yini Yesu? Aleluya kereke ya Hosi. Aleluya. Hosi a yi hi pfuni hi katekisa. Se va ka hina hi n'wi lavela yini Yesu? Un'wana a nga ku mi ni n'wi lavela ku ni kota ku maka yindlu loko yindlu yi herile ke? Swi vula ku ma n'wi tshika Yesu n'wina na? Un'wana a nga ku mina Yesu ni n'wi lavela ku ni va na ndyangu wa kahle ivi mi va na wona ndyangu wa kahle se ku ya amahlweni ke? Mi ya yisa ku yini amahlweni? Un'wana a nga ku mina Yesu ni n'wi lavela ku a ta ni nyika ntirho ivi Yesu a mi nyika ntirho. Loko a mi nyiki ntirho, a ni mi swi kumile leswi a mi swi lava, ivi mi n'wi tshika mi hambana na yena. Un'wana a nga ku mina Yesu ni n'wi lavela ku a ni nyika vana va xinuna na va xisati, ivi Yesu a mi nyika vana va xinuna na va xisati. Se loko mi langutisa mi kuma ku a na ha lava yini ka Yesu, u ni nyikile musi leswi a nga lava swona. Aleluya. Vangani van'wana lava hi nga va catisa ekerekeni, loko hi heta ku va catisa va famba va hi siya. A va lava mucato, a va ku se va ha tshamela hi swin'wanyana. Ka ha ri na hina nga ta tshamela swona. Aleluya. Van'wana Yesu vo n'wi lavela ku va xitepisi, ku va gonya va fikelela leswi va swi fikelelaka. Loko va heta va nyamalala va famba va n'wi siya. N'wina Yesu mi n'wi lavela yini? Munhu u fanela mbilwini ya yena la a swi tiva swi suka ndzeni ku Yesu u n'wi lavela yini. Leswi mi n'wi lavelaka swona Yesu ku nga va ku ri swa permanent kumbe swa temporary na? Mo n'wi lava nkarhinyana kumbe mi n'wi lava for vutomi hinkwabyo na? Ku na vanhu lava hanyaka evuton'wini lava fikaka va teka Yesu as a take away. Take away i nchumu wun'wanyana wa ku mi phamela ka wona loko mi dya mi heta ma cukumeta. Na loko mi jahini mi nga yi tirhisa take away. Loko ma mi ri na take away mi phamela ka yona namuntlha, mi dya mi yi hlantswa, na mundzuku mi phamela ka yona, mi dya mi yi hlantswa, ivi mi tlhela mi phamela ka yona, hi ta sungula ku mi hleketelela ku va kahle na. Hi mhaka ya ku a hi nchumu lowu mi fanelaka mi wu tirhisa nkarhi wo leha. Se van'wani va teka Yesu as a take away. Loko va n'wi tirhisini va kota ku fikelela mabisinese ma vona, va n'wi tshika. Va n'wi tirhisa va kota ku fikelela tidyondzo ta vona, va n'wi tshika. Va n'wi tirhisa va kota ku fikelela tigolu ta vona ta mindyangu, va n'wi tshika. Va n'wi tirhisa va kota ku fikelela leswiya na leswiya, va n'wi tshika, va n'wi rivala. N'wina Yesu mi n'wi lavela yini? Tlhela mi va vutisa kwalaho mi n'wi lavela yini Yesu? Aleluya. Hi mhaka ya ku loko Yesu hi ri karhi hi n'wi lavalava, U swi tiva kahle leswi nga le timbilwini ta hina na ku hi vulalela yini. Okay, mo ni mi nyika xikombiso. A hi swi tekeni hi ku xivono xa hina la kerekeni i ku maka kereke yikulu leyi nga tala na tiofisi. I xivono lexi hi nga na xona xa vutomi xexo. I xivono xa hina vuton'wini. Hi maka, hi heta, hi endla leswi na leswi, ivi Xikwembu xi hi pfuna, hi maka, hi heta, na tiofisi ti va kona na hinkwaswo. A ku ri xivono xa hina tanihi kereke. Phela loko se hi heti muako luwa ke, vision phe yi herile, hi yisa ku yini mahlweni? Mara loko mo langusa la kerekeni ya hina, xivono xa hina i ku wina mimoya ya vanhu. Xivono lexi a xi heli lexi. Rixaka leri ra hina kumbe generation ya hina, loko yi hundza ku nghena rixaka rin'wana, ri ta teka xivono lexiya xa ku wina mimoya ya vanhu xi ya emahlweni. Hi ku a xi heli lexi, i xa vutomi hinkwabyo. Leswin'wana ku to va ku ri magoza walawo ma nga ta ma kha ma nghenelela kumbe mission ya leswi nga ta va swi endliwa, hi teka magoza ya ku fikelela xivono, mara a hi swona swi nga hi khoma ngopfu. Xivono xa hina i ku wina mimoya ya vanhu. Se Yesu Kreste na yena n'wi tekeni ku fana na xivono lexi xa hina xa ku wina mimoya ya vanhu lexi a xi heli. N'wi tekeni a nga heli evuton'wini bya n'wina. Mi n'wi lavela yini Yesu? Se namuntlha ni kona ku ta mi dyondzisa tanihi kereke ku hi swihi leswi Yesu kahlekahle mi fanelaka mi n'wi lavela swona leswi nga ta fika swi va relevant na yena Yesu a tsaka, a kota ku twisisa ku hi tiva timhaka ta hina. Alleluia. Number 1, tsalani kwalaho. Loko mi lava Yesu evuton'wini bya n'wina, n'wi laveleni ku a ta kota ku mi ponisa. A ta va muponisi wa n'wina. Phela ha tirha endlwini ya Hosi, mara hi nga ponanga. Mi nga xi tirhela Xikwembu malembe mo tala, mara mi nga ponisiwanga. Munhu loyi a nga ponisiwa u vambile nyama na swa yona, a nga ha swi naveli, a nga ha swi hisekeli, u tirhela Xikwembu xa yena ntsena. Lava nga ka Kreste Jesu va vambile nyama na swa yona, a va ha hisekeli swa nyama, va hisekela swa Xikwembu. Ina, hi hanya kwala emisaveni, mara a hi controliwi hi swa misava. Hi twa ku tilo ri ri yini. Se Yesu loko mi n'wi lava, n'wi laveleni ku a ta mi ponisa. Loko a mi ponisa Yesu, vutomi bya n'wina byi ta cinca. A byi nga ha fani na le ku sunguleni. Ma tiva loko ho va na tiko ra vanhu lava nga ponisiwa, a hi ta siya tiyindlu ta hina hi nga khiyanga. Loko ho va na tiko ra vanhu lava va nga ponisiwa, a hi nga ta chava nchumu, na navusiku a mi nga ta chava ku famba la. Loko ho va na vanhu lava nga ponisiwa, tiko ra hina a ri ta hanya. Loko ho va hi na vanhu lava nga ponisiwa, tijele a ti fanele ku ti pfumala vanhu sweswi. Loko ho va na vanhu lava nga ponisiwa, hi vula lava nga na Yesu, lava nga ponisiwa swa straight, va ponisiwa hi ngati ya Yesu, hi vito ra Yesu, a cinca, a hundzuka xivumbiwa lexintshwa, a rivala swa khale ku nghena swa nyuwani. Hi vulavula hi munhu loyi a nga ponisiwa. Munhu loyi a nga ponisiwa, mambalelo ma yena ma tikomba ku loyi u ponisiwile. Vulavulelo ra yena ra tikomba ku loyi u ponisiwile. Fambelo ra yena ra tikomba ku loyi u ponisiwile. Ahlulelo ra yena timhaka ra tikomba ku loyi u ponisiwile. Maendlelo ma yena ma swilo kwalaya rixakeni ra swa tikomba ku loyi u ponisiwile. Se munhu loyi a nga ponisiwa va ka hina a nga ti endlisi, u hanya leswi a nga xiswona, leswi Yesu a nga n'wi ponisisa swona. Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa leswaku mi fanele mi tirhela ku ponisiwa ka n'wina. Loko se munhu a ponisiwile, swa tirheliwa ku ponisiwa. Munhu wa chivirika, a chivirikela ku ponisiwa ka yena. Work for your own salvation. Swa tirheliwa sweswi. Se Yesu a hi n'wi laveleni ku a hi ponisa. Va langutiseni kwalaho, mi ngo mi ponisiwile n'wina. Un'wana wa ku mi ponisiwile. Hi ku ni khuvuriwile. Ku na van'wana laha yo khuvuriwa hi mhaka ya ku siku rin'wanyana a mi rhumiwi xiphazeni ku xaveni ka xinkwa, mi hlangana na van'wana vanghana va ku mi ya kwihi, va ri ndzeni ka baki, va ku hi ya ku khuvuriweni. Mi ya kwihi? Hi ya ku khuvuriweni. A mi ze mi ku swi dya swa xinkwa leyi, va yimeleli xinkwa le kaya leyi, na n'wi mi ze mi nghena bakini, mi ya ku khuvuriweni na n'wina. Kahlekahle van'wana va n'wi mi khuvuriwe mi nga swi twisisi na leswi a mi swi endla. Kahlekahle hi fanele hi khuvula hi vuntshwa n'wina. A mi nga swi twisisi nchumu. Kasi van'wana mi khuvuriwile hi mhaka ya ku vatswari va te fambani mi ya khuvuriwa. Joyina vana van'wana, van'wana vana va le ku khuvuriweni, wena u salele ndzhaku. Se famba na wena u ya khuvuriwa, na n'wi mi joyina mi khuvuleriwa ku tsakisa vatswari, mara a ku nga ri swilo leswi mi nga ponisiwa. Se laha munhu u fanele a ponisiwa, kereke yi fanele yi va kereke leyi nga pona, mfundhisi u fanele a va mfundhisi loyi a nga pona. Mi ta vona vhangeli yi ta hanya, swilo swi ta tshamiseka, swilo swi ta famba kahle. Loko Yesu ho swi tiva ku hi n'wi lavela ku a hi ponisa, vutomi bya hina byi ta cinca. Number 2, Yesu hi n'wi lavela yini? Hi n'wi lavela ku a va ndlela evuton'wini bya hina. Yesu a ri ndlela ya vutomi bya n'wina. Loko Yesu a za a va ndlela, n'wina ma ha yi lavi ku lavaka. Mi ya lomu Yesu a mi lavaka kona, hikuva Yesu i ndlela. Rito ra Xikwembu ri ku yi kona ndlela leyi tikombaka ingaku yi lulamile, kasi emakumu yi yisa eku feni. Yi kona ndlela leyi tikombaka ingaku yi sasekile, kasi emakumu yi yisa eku loveni. Swi kona swilo leswi tikombaka ingaku swi kahle, kasi le makumu leyi swi yisa eku loveni. Yi kona ndlela leyi tikombaka ingaku yi kahle, yi sasekile, kasi le mahlweni ku na riwa. Se loko hi teka Yesu a va ndlela evuton'wini bya hina, a hi nga kayakayi, hi ku hi ta swi tiva ku Yesu i ndlela. Hi yena ndlela. Aleluya. Na yena Yesu wa vula a ku ni ndlela. Se loko ho za hi teka Yesu, se hi na ndlela. Hi kumi ndlela ya maendlelo ya swilo, hi kumi ndlela ya mahanyelo, hi kumi ndlela ya mafambelo, hi kumi ndlela a ha hlupheki mani, hi ku hi na ndlela. Hi hanya hi na direction, a hi hanyi muhulahula, hi na ndlela ku nga Yesu. Number 3, loko mi lava Yesu, n'wi laveleni ntiyiso. Loko mi lava Yesu, n'wi laveleni ntiyiso. Loko mi za mi kuma ntiyiso lowu, mi swi tiva ku mi hetile. Yesu wa hi dyondzisa ku Yesu hi yena ntiyiso. Ma vona ku no hanya vutomi byo ha ntiyiso ndzeni, a swilo swa mina swa ha tshamisekanga kahle. Ku na problem, ku na swin'wana swi fanelaka swi lunghisiwa. Hi lero hi fanele hi n'wi lava. A swi olovi phela ku va munhu wa ntiyiso, wa ku hanya na le ntiyisweni. Kuma ntiyiso, kuma n'winyi wa ntiyiso. Ku nga Yesu. Loko mi n'wi lava, n'wi laveleni ntiyiso. Ivi ntiyiso lowu wu aka endzeni ka mina na n'wina, hi hanya hi ntiyiso, mi to vona swilo swi tshamisekile. Ntiyiso mi nge wu seleteli, ntiyiso mi nge wu lahli. Va zamile va khoma ntiyiso kwala ku fambeni, va ba ntiyiso, va sungula ku rhuketela ntiyiso vanhu kwala ku fambeni. Kun'wana loko va ba ntiyiso va ku vhumba ku kwihi mani, va zama tindlela to hambanahambana, va teka ntiyiso va ya va ya wu vamba xihambanweni. Loko va wu vambile, un'wana a ta na tlhari a fika a tlhava ntiyiso hi laha tlhelweni. Va zama van'wana va ta na leswa tsuvi kumbe vhiniga, va zama ku lwisa ntiyiso. Van'wana va teka harhi ya mitwa va yi tlhandleka henhla ka ntiyiso. Phela ku la ku herisiwa ntiyiso, a wu le ku lavekeni. Va belela ntiyiso xihambanweni. Ni twa ntiyiso wu deposita moya wu ku swi herisekile. Va ku ha wu havula ntiyiso hi ya ku wu seleteleni. Va teka ntiyiso va fika va wu lahla, va pfala hi ribye ra matimba. Mara ntiyiso wu pfuka, wu huma ntiyiso. tsutsuma va ya tilweni va kuma ku ntiyiso wu pfukile. Va languseni kwala mi ngo ntiyiso mi nge wu seleteli. Hambi vanhu vo mi lumpeta hi swilo swa njhani, loko mi nga endlangi a mi endlangi, ntiyiso wu ta humela erivaleni siku rin'wana. Mi ri ntiyiso wu ta humela erivaleni, ntiyiso wu ta tshama wu ri ntiyiso. Se va kuma ku ntiyiso wu pfukile. Loko va yimayima, mi lavela yini ntiyiso la? Ntiyiso wu pfukile. Fambani mi ta hlangana na wona Galeliya le ntiyiso. Ntiyiso se wu le Galeliya. A mi le ku aleni, mi le ku lweni na ntiyiso, se wu le Galeliya. Loko vadyondzisiwa va ha tipfalele ndlwini, ntiyiso wu fika wu gongola. Va chava ku pfula, moya wa Xikwembu wu pfula, ntiyiso wu ku kurhula a ku na n'wina. A ntiyiso mi nge wu seleteli. Ntiyiso mi nge wu seleteli. Aleluya. Kusuka kona ntiyiso wu byela vanhu lava hinkwavo, wu ri aka vona, tshamani kwala Yerusalema ku kondza mi kuma moya lowo kwetsima. Mi nga suki mi nge se kuma moya lowu. Why? Hi wona wu nga ta pfuna ku mi kota ku ya emahlweni. Kutani ntiyiso wu tlhandluka wu ya ematilweni. Sweswi ni vulavulaka ntiyiso wu le vokweni ra xinene ra Tatana. Va ka hina ku ta va na siku laha ntiyiso wu nga ta vuya. Loko wu vuya ntiyiso a wu nga ha kandziyi la misaveni, wu ya yima mpfhukeni ntiyiso. Ni le ku vulavuleni hi Yesu phela. Lava fambaka na mina va le ku tweni. Ntiyiso wu ta yima mpfhukeni. Lava va nga va yena va ta hlangana na ntiyiso apfhukeni. Ivi ntiyiso wu va teka wu va yisa laha Xikwembu xi nga kona. Va ya hanya hi laha ku nga heriki. Loko mi lava Yesu, n'wi lavele ntiyiso. Kereke ya Hosi, mani ku ka n'wina, ka ha ri na vanhu va nge le ndzeni ka kereke, mara ku hemba. A ni tivi kumbe ni mi chiherile. Munhu ku hemba a ri ndzeni ka kereke. Leswi a hembisaka swi endliwe swi le xikolweni. I ngona degree yo hemba. A ri muzalwana. Va ka yini? Ku na vanhu van'wana lexa xo nyuma hi xona, rhaba yo nyuma yi helerile ka vona. Ka ha ri hava rhaba yo nyuma. Yi helerile. Rhaba liya yo nyuma hi yona liya munhwini, ku na rhaba ya hela loko u ri hava Xikwembu. U kuma ku leswi u swi endlaka a wa ha nyumi, a wu na mhaka na nchumu. Loko u fanele u hemba, wo hemba, u vulavula swin'wana na swin'wana. Ene tlilasi yo ri loko munhu a ya mahlweni a hemba, u tekelele tata wa yena ku nga Sathana. Hikuva u hembi khale a ku sunguleni, a non'weni wa yena a ku se tshama ku huma ntiyiso. Se loko hi lava Yesu, a hi n'wi lavele ntiyiso. Un'wana phela a ha ri bed stop, taxi yi lava kusuka, loko a foyineriwa ku ha hi sukile, mati va hi fika kwala ka Thongo, ku hemba sweswo. Ku ha hi kwala ka Thongo, ha fika sweswi, munhu wa ha ri bed stop, taxi ya ha chela petrol, a yi se suka no suka, mara u ri hi fika ka Thongo. Mi twa lava nga le ndzeni ka taxi na lavo ka va nga khongeli, va sungula ku hleka, va swi tiva ku ya se ku le ku hembiweni phela. A yi se suka taxi, mara munhu u ri hi fika ka Thongo. Va languse kwala kusuhani na n'wina. Mi ngo n'hweti leyi a mi se hemba n'wina. Ene munhu a vulavula muzambu hi swona, ku nga ri swona. Se loko mi lava ku munhu a vulavula ntiyiso, mi n'wi langusa matihlweni, mi ta n'wi va vulavula ku, Ene munhu wo hemba ku tlhariha hi mhaka ya ku leswi a nga mi hembela lembe leri nga hela a nge se swi rivala. Loko yi hela 5 years, hambi a hembeli 5 wa vanhu, wa swi tiva ku loyi tshama ni n'wi hembela yini, na loyi tshama ni n'wi hembela yini, tshama ni n'wi hembela yini. Hambi o hlangana na n'wina after 7 years, a nge bayisi ka leswi a nga tshama mi hembela. Hayi, munhu wo hemba u tlharihe ngopfu. A nga rivali, u na memory ya kahle swinene ku tiva na lava nga hembela kona. Se loko hi lava Yesu, a hi n'wi laveleli ntiyiso. Ha ka ha hanya hi ntiyiso lomu hi tirhelaka kona na? Ha ka ha hanya hi ntiyiso emakaya laha hi kumekaka kona na? Ha ka ha hanya hi ntiyiso kwala kerekeni na? Ha ta hanya hi ntiyiso kwala tikweni na? Ha ta hanya hi ntiyiso kwalomu hi kumekaka ko ntiyiso wu kona na? Van'wana lomu mintirhweni mi tirhelaka kona mi tirha hi swa timali, ntiyiso wu kona kwalaha timalini na? Ntiyiso wu kona na? Kumbe kun'wana hi sayina swo ka swi nga ri swona, ntiyiso wa ka wa vonaka na? Phela munhu wa yiva hi ballpen, va vo ballpen yi ta yi yivela mamiliyoni, a sayina swo ka swi nga ri swona, mali yi nghena hi ballpen. N'wina hi ta hi ya tshova benge yini? Va yiva smart hi ballpen se wa ku ngheni mali yo ta a nga zanga a ya tshova swilo swa vanhu, ballpen. Ntiyiso. Se loko hi lava Yesu a hi lavele ntiyiso. Loko ho za hi kuma ntiyiso, vutomi bya hina bya cinca. Haleluya. I number mani yeleyo? I number 3. Number 4, loko hi lava Yesu a hi n'wi laveleni vutomi. A ko va vutomi nje, i vutomi lebyi nga heriki. Xikwembu xi rhandzile misava swonghasi, xi ko xi nyika hi n'wana wa xona loyi a nga swakwe, leswaku mani na mani loyi a pfumelaka eka yena a va ni vutomi lebyi nga heriki, naswona a byi kuma hi ntalo. Se loko hi lava Yesu a hi n'wi laveleni vutomi. Loyi a nga na n'wana ku nga Yesu, yi ri u na vutomi. Loyi a nga riki na n'wana a ku na vutomi aka yena. Munhu loyi a nga na Yesu u na vutomi. Munhu loyi a nga riki na Yesu a nga na vutomi eka yena. Na loko a ka a fambafamba, as long a ri hava Yesu, i sirha ra le handle. A hi ngo sirha ra le handle, a hi ngo mafamba borile. Munhu loko a nga ri na Yesu u wela ka mafamba borile, i sirha ra le handle. Hikuva rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku loko munhu a ri hava Yesu u hava vutomi aka yena. Munhu loyi a nga ri na vutomi aka yena u hava Yesu. Se Yesu a hi n'wi laveleli vutomi. Wa vula u ri hi mina ndlela na ntiyiso na vutomi. A ku na loyi a nga ya eka Tatana loko ku nga ri ha mina. Se Yesu Kreste i vutomi. Va ka hina loko vutomi loko vutomi bya n'wina byi fihliwe na Kreste, hambi valoyi va ka mninginisi vo hlengeletana a va nga mi endli nchumu. Va katsana na ve le block 2 ka mninginisi va nge mi endli nchumu. Hi ku aka n'wina ku na vutomi. Rito ra Xikwembu ri ku hi nga dya leswi dlayaka mara swi nge hi endli nchumu. Tinyoka ta vuxungu ti nga hi luma a swi nga hi endli nchumu, as long mi ri na vutomi. Loko ha ha kula a hi pfa hi famba hi lava swinyanyani. Se loko hi vo swi saka hi tsaka ngopfu, hikuva a hi swi tiva ku loko ho fika hi bata lahaya hi nga kuma xinyanyana swivondlwana. Se nkarhi wun'wana mi ta dodela kahle, mi famba kahle, mi vo xisaka xa ha sasekile, mi fika mi xi pfala. Na miehleketo ya ku u ta pfala, u pfala ku ri na nyoka kwalaha ndzeni, a yi ti. U nga pfala kasi ku na nyoka laha ndzeni ka xisaka. Loko hi pfala hi vhungha xisaka lexiya, loko mi ku hi andzeni mi kuma ku a ku ha nchumu, xi hahisile. Loko mi ri na Yesu xi hahisile. Lava bataka va zamaka ku mi bata va kuma ku xisakeni xa koko ha nchumu. Vutomi bya n'wina byi fihliwe na Yesu. Vutomi bya n'wina byi fihliwe na Kreste. Haleluya. Se mi hanya mi nga ri ku chaveni, hikuva vutomi bya n'wina byi fihliwe na Kreste. Hi yona mhaka mi kuma muapostola Paulus kun'wana a bombanyana a ku nkarhi wa mina wa ku departure kumbe wa ku rhurha ni suka la misaveni a ku wu fikile. Se a ku a ni swi tivi, hambi ni ngo tshamanyana hi ku ku va na n'wina la misaveni na ha swi lava ku ni nga va na n'wina, ni ya mahlweni na ha mi pfuni. A ku mara hambi ni nga famba, Naswona swi right ku munhu a ya wisa. Kahlekahle le tirhweni va ni yimerile, ku kahle swi tshamisekile, na ku va na n'wina na swi rhandza, mara kahlekahle hayi no, mo nkarhi wa mina wa ku famba se ni ti fambela hi ku se wu fikile, mara a na ha swi lava ku va na n'wina. I munhu loyi vutomi bya yena byi nga fihliwa na Kreste. Haleluya. I munhu loyi vutomi bya yena byi nga endla yini? Mara twanani, munhu loyi vutomi bya yena byi nga fihliwangiki na Kreste, dokodela ri fika ri kambela ri kuma swin'wana laya ivi ri vula ri ku hayi, hi kumile leswi swo karhi ka wena kumbe vuvabyi byo karhi a ka wena. Sweswo ntsena, a ni vutomi bya yena byi fihliwanga na Kreste, mi ta n'wi vona u ta sungula ku ondza luza weight hi marito ntsena. Mi n'wi vona a nga ha dyi swakudya, a nga ha tleli, hi lero u tikhomeli vutomi yena hi yexe. Kasi loko a twa leswi, a fanele a ti ehe, ku na leswi va nga swi kumi, mara ni na dokodela ra madokodela, ku nga Yesu, yena a nga na rito ro hetelela a vuton'wini bya mina. Leswi dokodela a nga ni byela a hi swona ni nga ta fa hi swona. Vutomi byi ta ya mahlweni hikuva Yesu i vutomi. Kereke yi kona exikarhi ka hina na Yesu i vutomi. Muapostola Pawulo a ku loko hi hanya, hi hanyela Hosi, na loko hi fa, hi fela Hosi. Loko hi hanya, hi va Hosi, na loko hi fa, hi va Hosi. Loko hi hanya, hi va Xikwembu, na loko hi fa, hi fela Xikwembu. I munhu loyi vutomi bya yena byi nga fihliwa na Yesu. Amen. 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 Munhu lavela hi Yesu. Haleluya. Amen. Se loko se ni n'wi lavile, leswi se mo ngetelela, u ta mi pfuna na ku mi lwela na tinyimpi. Hi ku ku na tinyimpi la. Laha vuton'wini lebyi ku na nyimpi. Loko wa ha ri emisaveni, ha va xela matlhari. Nyimpi ya hela loko hi fika matilweni. Ku ha nyimpi ya ku lwiwi. Hi laha mi nga ta fika mi byela ku veketelani matlhari hansi, a ma laveki, a swi ngheni. Mara hala misaveni nyimpi ya ha ri kona. Hi swi vona njhani? Muxe u hlangana na Vaamaleke, va pfala ndlela. Muxe a nga lavi ku lwa, mara swi vona ku lava ku heta ku lwa nyimpi la. Van'wani vo tala vanhu lava hi nga tshama hi lwa na vona, ni vula nyimpi ya physical, van'wana a hi nga lavi ku lwa. Se a ho ti lwela, mara hi kuma ku nchumu lowu a wu mi chavisa na matimba wa hava. Se Muxe loko a ku ya kuma ku Vaamaleke va pfale ndlela, a swi vona ku va hi kota ku hlula nyimpi leyi, ho fanele hi lweriwa hi Xikwembu. U ri aka Joshua, Joshua rhangela masocha, mina na Aroni na Huri hi ta ya tshaveni. Ni ta fika ni ku khongelela. Loko ni ku ni ku khongelela, ni khongelela na rixaka leri. Hayi, hi ta wina, hi ta hlula. Mina ni gonya tshaveni, ni ya ku khongeleni. Na swi twa hi mina Muxe na matimba le ku rhangeleni, mara mulwa ni hava. Se wena Joshua, as a military general, rhanga u ya le ku rhelela u ya lwa na Vaamaleke. Mina ni ya tshaveni a xikhongelweni. Ni ya ku khongeleni. Mi ni ta va ni ku ni ku khongelela, Xikwembu xi ta mi nyika matimba ya ku hlula. Loko Muxe a ya le tshaveni, a fika a sungula ku khongela. U khongela a yimise mavoko ma yena phela a henhla. Mavoko ma yimile. Haleluya. Loko mavoko ma yimile, yi ri Israyele yi sungula ku hlula. I Israyele leyi nga na Joshua phela. Yi sungula ku wina. A nyanya ku ma yimisa Muxe, Israyele yi nyanya ku wina. Mavoko ma fika lama karhalaka se. Haleluya. Mavoko ma fika lama endlaka yini? Loko ma vuya hansi, Israyele yi sungula ku biwa leyi ku nge le ku lweni, hi ku mavoko ya mfundhisi se ma le hansi. Loko Israyele yi sungula ku biwa, Aroni na Huri ma vona kerekeni, vo Aroni na vo Huri va laveka. Va swi vona ku phela loko mavoko ya mfundhisi ma va hansi a biwa, ivi un'wana a yima hi laha tlhelo, un'wana a yima ka tlhelo ra xinene, un'wana a yima ka tlhelo ra ximatsi, va tlakula mavoko ya Muxe. Loko va tlakusela henhla, Israyele yi kereke yi sungula ku wina hi ku mavoko ma le henhla. Va swi vona ku wa karhala, va teka ribye va ri veka, va n'wi tshamisa lahaya ribyeni lahaya, a tshama, va khoma mavoko ma yena va ma tlakusela henhla. Hey, a Joshua a sungula ku hlula le koveni, swi sungula ku famba kahle. Haleluya, haleluya, kereke ya Hosi. Se va ka yini laniya ni ya dyondza mhaka ya leswaku ku humelela ka n'wina na ku tsandzeka ka n'wina swi ya hi muxaka wa vanhu lava nga mi rhendzela. Ku boxeketa ka n'wina na ku tlhelela ka n'wina ndhawu swi ya hi ku mi rhendzeriwe hi vanhu va njhani lava. Mara loko mi ri na Aroni na Huri swa yena, hi ku Aroni na Huri va tiva na xihundla xa ku yimisa mavoko ma n'wina loko se ma karhele. Hi ku munhu un'wana na un'wana u na ximatsi na xinene. Ni vula vutomi, ni vulavula hi vutomi laha. Ku na vutomi bya hala ximatsini na vutomi bya hala xineneni, mi nge byi doji, byi kona hinkwako. Ene hala ximatsini mi kuma ku hi laha mi nga tsana kona hala ximatsini hala, mara hala xineneni mi strongo kona. Hi le ku twananeni kereke ya Hosi. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Hi famba swin'we. Haleluya. Loko n'wanuna hi swi vona ku hala ximatsini u tsanile, va ka mhani, hayi, loko a za vo va ka mhani wa rhurhumela. So se ha swi vona ku okay, ximatsi xa yena a xi kahle a tlheleni ra hala ka vo mhani. Se swi vula ku loko hi jikajika na yena papa loyi, hi pfuxela vanhu va xinuna ntsena, a hi hala ka vo mhani ivi hi huma hi famba na yena, a hi n'wi yisi hala hi ku ximatsi xa yena a xi kahle. Haleluya. Hi ku ximatsi xa yena xi endlini? Loko mi swi tiva ku loyi ximatsi xa yena a xi kahle hala timalini, haleluya, kwalaha kaya mi nga n'wi mekani sure ku mi nga n'wi nyika nyiki swa timali a tsalatsala lahaya, hi mhaka ya ximatsi xa yena xi tsanile, xi lava n'wina ku mi khoma mi n'wi tlakula. A hi strongo matlhelo hinkwawo, ku na xinene na ximatsi, mara swi lava vanhu lava nga ta ku seketela. Loko ku ri na vanhu lava nga ta ku seketela, mo vona swilo swi endla. Amen. Tithimi to tala loko ti ri ku tlangeni ti winisiwa ngopfu na hi vahlaleri. Loko va nga va themendela, mi twa lava tlangaka va ku no, hi nga poyili vanhu lava, va teli hina lava, a hi mekeni sure ku hi ba tigolu ta kahle namuntlha. Se loko va ka va ba na mavoko swa va tiyisa ivi swi kota ku endla. Se tanihi kereke ya Mnikiri School Gospel, loko se hi teki Yesu, hi kumi hi lavi Yesu, hi n'wi kuma a va ndlela, a va ntiyiso, a va vutomi, a sungula ku hi lwela na tinyimpi na hina, a hi seketelaneni kwala kerekeni, a hi seketelaneni matlhelo hinkwawo, ku nga vi na loyi a jelazelaka van'wanyana. Haleluya. Va nghena rivaleni ra mitlangu, vatlangi va bolo, mara ku man of the match ku ta va wun'we, mara a nga tlanga ri yexe, hi loyi a nga vonaka siku lero ku loyi u ta va man of the match. Se na n'wina mi nga jelazeli van'wana, siku rin'wana na n'wina mi ta va man of the match. Haleluya. Ko va ku sagwadi leri nga lunghisiwa ri lunghiseriwe munhu wun'we ntsena. Se na n'wina lembe rin'wana swi ta endla, mi ta kuma tikhamera ti langusi n'wina na vanhu lavan'wana va langusi n'wina, va ku lembe leri man of the match swa mani, loyi hi yena a kumaka sagwadi ro karhi. Se vutomi byi fambisa sweswiya. Loko hi seketelana swa endla, loko hi seketelana swi na matimba, mara swi koteka ntsena loko vanhu va ri na Yesu tanihi muponisi wa vona, va ri na Yesu tanihi ndlela, va ri na Yesu tanihi ntiyiso. Mi n'wi lavela yini Yesu? Hinkwaswo leswi nga mi dyondzisa a ku ri ku tsundzuxana, ku Ku tshikani leswiya na leswiya swin'wana kumbe mi n'wi lavelaka swona Yesu, leswi loko se mi swi kumile swi nga ta endla ku mi n'wi rivala, mi teka leswi nga ta va swi mi pfuna vutomi bya n'wina hinkwabyo. Va vutiseni kwala ngo mi n'wi lavela yini Yesu? A hi seni hi na miri ya hina. Mi n'wi lavela yini Yesu? Va n'wi lave ngopfu, mara Yesu loko a langutisa a vona leswi nga le timbilwini ta vona, a ku a ku na swin'wana. Mi ni lavela ku va ni andzisi xinkwa, mi ni lavela ku va ni andzisi tihlampfi, mara swilo sweswo i swakudya leswi bolaka. Mara ti kumeleni swakudya leswi nga boriki, mi ti kumela rito ra vutomi, ku nga rito ra Xikwembu, ku nga byona vuswa bya vutomi. Aleluya! Phela ku na nkarhi wun'wana wu baku kereke mi swi twa ku ku xota swin'wana la ndzeni ka n'wina, ku va ku ku xota rito. Xota yini? Rito ra Xikwembu. Na va lava vo nwa byalwa mi kumaka a dedeleka ka yimbelela u lulamile Jehovha loyi na ndlela yo ya kaya a nga yi voni, ku xota rito. Ku na vangwa endzeni ka yena. Mi n'wi lavela yini Yesu? Kereke ya Hosi, loko hi kumi Yesu, Rito ra Xikwembu ri hi dyondzisa ku loyi a tikumelaka mfumo wa matilo u fana na munhu loyi a nga tikumela xisefo. It's a treasure. Xi khomeni kahle, n'wi fihleni embilwini ya n'wina, a mi nga tisoli. Ni lava hi ya hi ya khongela evuton'wini bya hina kumbe sweswi kwala hi nga kona. Mi ku, Xikwembu, se ni swi twile ku loko ni ku lava ni fanele ni ku lavela yini. Yesu, ni dyondzile ku ni fanele ni ku lavela yini. Leswiya na leswiya ni ku lavela swo swin'wana leswiya swi ni humesa na le vukoneni bya wena, ni rivaleli, mina ni ya emahlweni ni twile ku vulavula ka wena ka siku ra namuntlha. A hi khongeleni hinkwerhu ka hina. A hi sunguleni ku khongela.